Unungdan, Ano nga niyan hapot naan? ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, welcome po sa programang Anhapot sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. E pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan na ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, asin ang sarong isyu masolusyonan. Ini po ang hapot. Mga tugang sa DCGB, ngunyan pong aldaw ni Lunes. Dito na pagparahaluyon po ang mga pangyari po sa tuyang kapalibutan. Dakol kitang mga issues ngunyan. Ha? Dakol kitang mga issues ngunyan na dapat niya itong matawanan mga tugang ki atensyon, asin solusyon ang sa tuyang mga kababayan. Tungkol po sa mga concerns, mga tricycle fare, dyan po sa Ginubatan Albay. Ha? Inipalan, kas bago kang binuga ni Jimmy sa ere, kadakol lugod pa lang kang concern sa mga local government unit na dahil nagkakaparan sinakan mga local legislators. Ha? Nyato, regarding po dyan sa pamasahe, dahilan nga ni sa paglangkaw na dahil na naibaba ka ng minaging aldaw. Buda, nagkataon pa, nalang kaon man sa presyo mga tugang kan gasolina. Okay? O tod, babalikan tayo yan. Nasa linya po mga tugang si, ano ito, Jing? Alright, o babalikan tayo po tod yan. Mga tugang na mga isyong yan, siguro dyan na tod, makauron ta dyan so in charge sa Ginubatan, mga pagkatapos kan interview tatabi sa PhilHealth. Apera kayan sa mga concerns, mga tugang tabi sa PhilHealth. Makuan baga, may bareta, mga tugang na so, PhilHealth, may bareta, mga tugang na so PhilHealth, tabi. Hindi bagang PhilHealth, saro ini mga tugang sa mga mandatory contribution na deducted sa kada sweldo niya to. Kung ika nasa pribado, kung iya po, ka po mga tugang nasa gobyerno, igwa tabi ki mga mandatory, contributions na deducted po sa tuya na sweldo. And sabi, mga tugang sa PhilHealth, may statement sinda regarding po sa mga napabareta na suspension of contributions. Yan. Okay? Now, apira kay ni, so SSS palang baliktad. So SSS, mga tugang, mapasunod mandakan sa indang contribution, dagdag na contributions sa masunod na bulan. Yan tabi ang hapot naman tod sa PhilHealth. Mga tugang bod iba pa niya to, mga tugang na dapat na maintindihan tungkol po dyan mga tugang sa mga benefisyong yan. And ngunya na aga, saro sa tatawanan tapaki atensyon, iyon may kinaaraman po dyan sa problema tabi sa tagilid ng kahoy sa may Sunrise Subdivision. Kadakol ka problema tadi. Tagilid na kahoy dyan sa may Sunrise Subdivision. Ano daw ko nagdadangog si Kapitan Edsel Yaguno. Manay Arlene, morning. Nagdadangog ka lamang tabi ngunyan. Inano ko nagdadangog ngunyan si Manay Arlene. Baka busy na naman sa pagpakupyor. Baka busy sa pagpakupyor si Manay Arlene Yaguno. Kung kaya, di po nakamonitor ngunyan. Tapag minapos baga sa Facebook, pero may magayuron, adi. Anyway, totoo na ha. Tas, duwang bagay ang pwedeng ranihan ta, kang problema tabi dyan sa Sunrise. Pwede tabi na si Kapitan Edsel Yaguno, o kung bako man mga tugang si Engineer Noel Encinares, mga tugang, tanasalaw inikan subdivision. Diyan po mga tugang sa Sunrise, sa yan po sa Kursada, Legazpi, yan na sa Lagan Subdivision. Kaya iraranita sa mga otoridad na sana maputol-tulos ang ka. Do not to kung may simbag na sukwan, nagsimbag na kay Angie. So, Angie, nagsimbag na sa imo so task force kaayusan at dapat pala ang pagpronounce pa lang ka Anjing, task force kaayusan. Yan, baka tapos, at
task force kaayusan at ano nga ni sus kasugpong kaan? Di ba? Ano kung nagsimbag na kay Angie so task force tabi Ans nagsimbag na sa iman so task force wala pa si Ans wala pa okay sige daw anyway tod lang tababaloon ta mga tugang na dalo ayon ta na makauron an sa tuya na pero sana balong kong apudan na si Engineer madalang tabi Jim balong kong apudan si Engineer Noel Encinares tabi kaya na itry tango niya na aga. Tabaka lamang, Engineer Noel, baka lamang pwede tanang maestorbo hanggang day pang alas 8. 344. Taon na igos ako yakin nagtao kang number niya. Yan. Magayo nung pala ng number ni Engineer Encinares. So, sige daw. Ayaw, pareho pala sa naka-phone book ko. Pag una ko, iba ng number niya. Pareho pala. Correct. The number you have dialed is incorrect. Tapos maduman ka talaga Diyos sa makaini. Pangyari sa maaba ka The number you have dialed is incorrect. The number you have dialed is incorrect. Naka-phone book so tino sa kuya ka na may gugong numero naka-phone book man sa ko pareho. Diba? Ano na ko? Baka iba na ang numero. Anyway, Diyos ba maduman ka talaga kay ini? Maduman ka talaga Diyos ba sa engineering? Para ipaabot at tabi yan na concern na yan. Diyan po sa Sunrise Subdivision. Aramon tamon ang report ni Jimmy na salita hali po dyan mga tugang sa luwas. Jim, good morning Jim. Yes, so BP, so issue ini sa pagsingil sa pamasahe dyan sa mayon unit sa Banuan kan ginubatan na dahil man nag-agi sa sangguniang bayan pero iyon ang piga susunod o pigpapautob na siringilan kan na mga nasa lado kan tricycle. Nagahalat mo niyan ni nakasimbagan ang mga taga mayon unit turog na barangay council kan barangay Mulad Bukad Grande sa panginot ni Kapitan Florentino Nares kung sa gikan sa original na fare matrix naglangkaw lugod ang pamasahe o 150% ang itinaas umintado pa sa siringilan durante kan pandemic. An hapot natata nagsasadiring mag-implementar o magpautob nin pamasahe ang mga tricycle driver samantalang dahil pa man inipigtutukar sa sangguniang bayan sa public hearing pa sana. Gustong sabihin dahil inirekonosido kan LGU basado sa konseho kan barangay Mulad Bukad Grande kung sususugon ang original na fare matrix ang dapat singilon sa pamasahe na ibabase sa presyo kan gasolina ngunyan dapat 19 pesos sana. At ngunyan ang pigsisingil 45 pesos sundo 60 pesos. Masyadong magabaton ang bagay na ini susog sa mga opisyalis kan barangay Mulad Bukad Grande na nag-agrangay sa sainda ang mga nagpapa-eskwela so mga nagsasaraod dahil ta rugado kun arog kay ni ang pamasahe sa saindang barangay hay sentro kan ginubatan. Sa ngunyan base sa huroron kan barangay council kan Mulad Bukad Grande sa saindang regular na sesyon kay puhan mag-intervenir dadigdi ang lokal na gobyerno kan ginubatan sa pagsabing sinda dapat ang magpapaluwas ni taripa sa pamasahe susog sa proseso siring kan public hearing at in-approval kan sangguniang bayan ang implementasyon na sa kamot naman kan local chief executive. Para mas detalyado paliwanag kay ni si Kagawad Primo Pintor nag-promise na siya and ma-explain kayo ni kung ano talaga ang dapat na singilo na basihan dyan sa mayon unit kan Banuan kan ginubatan po dyan sa Maninila, Masarawag, Mulad Bukad Grande, Mabatano, Bupulusan, Dunya Tumasa, Mulad Bukad Grande, Mulad Bukad Pequeño, asin iba pa. Ngunyan na na-discovery kan sangguniang barangay kan Mulad Bukad Grande ni unapprove ang pagsingil sa saindakan mga tricycle drivers si isay an mapapundo kay ni.
Yan na Okay, na po Jim, bibi. may Go. ay na si Kwan. Baka pwede ko nang isingit lugod si Kwan. Balon ta daw, talay pa man so PhilHealth Yaw na, na sinend ko na sa imo. Yaw na sa number na pwede ng apunan. Yaw na. Saan mo pinadara? Cellphone? Sa number o sa GC? Wala. Sa cellphone. Di ko naglaog sa ko. O, Sunod sa na kagawad. GC. Ipasa ko sa GC. Paki-forward mo daw tabi, giraray. Ha? And may differential telcos. Tayo pagka pwede ko nang maisingit. Ano? Natanong mo nang gad. Kasuwapon, kan Sabado, pig-text ko siya. Hindi na receive sa text ko. Sige, Jim, pakitext mo tabi sa kagawad. Ano nga nito? Kagawad. Basta yun na. Tatawad. Kapunan ta si Kagawad na in charge sa transportation diyan po sa Ginubatan Albay. Sige daw tabi, Jim. Malat-alaton ta daw. Asa imong numero? Habang pigalat-halata man so interview ta mga tugang sa PhilHealth ngunya na pagkaaga. Okay. Wala talaga. Wala talaga. Oh. Ano nangyari daw ano? Sige daw. Jim, wala. O tapo lang ta na so in charge tabi. Mga tugang para dyan. Tangani na mahaputa. O kamutabing mga taga dyan sa Mayon Unit. Bulad Bukad, Grande, Pequeño, Doña Tomasa, Nerbar Barangays. Iklaro ta kay Kagawad kung magibo niya kayan. Tagaro sobra so increase sa pamasay buda. Ang mga tricycle driver, di man dapat na nagsadiri kan increase presyo, tan pag-increase kang pamasahe, dapat tabi, nasa kwan yan, nasa kamot iyan, trabaho iyan, kan, trabaho tabi iyan kan, lokal na gobyerno. Di dapat na nag-implementar, kundi pa po yan mga tugang ki magkakadigong ordinansa. Yo. Unless na may naibang may naibang ururun, di ba? Hello Kagawad, maray na aga. Hello, good morning. Morning sir, si Henry Maceda po sa DCGB. Alat ka na ta, luwa yung kapuining monitor tabi. Sige na tabi sir. Oo. Kagawad, ano nga ni po sa full name po? Nindo po sinsya katanaling awang ko. Primo Pintor. Ayan. Primo Pintor, marinaga tabi Kagawad. Kasabago. Pinagaman po, Sir Henry. Opo, na-mention ka kasabago ni Jimmy Manangat, tay kan chairman committee. Okay. Siguro tabi Kagawad, aram mo na ang detalye kang concern kan mga taga dyan sa Mayon Unit. In fact, pigsesyonan po ini. Kan mga miyembros kan Sanggunang Bayan dyan sa Mulad Bukad, may kinaraman sa questionably na nahalang ka po na presyo kan singil sa pamasay nin mga tricycle. Ano po Kagawad Pintor ang pwedeng magibo kan sa imong komite regarding po sa bagay nini? Good morning Giraray, Sir Henry, and sa kabos na naghihinanyog digdi sa Banuan kan Ginubatan. Lalong-lalo na po dyan sa mga parte kan Mayon Unit. Dakula ang pasalamat ko na natauanan ning importansya man din kan Barangay Council, kan Barangay Mulad Bukad Grande ang manungod kay ini dahil actually nung madangog ko ngani po yan, medyo nabigla man ako dahil daing kaming pinaluwas na anuman na resolusyon, ordinansa manungod sa pagtaas. Opo. Pero igwa po kita ang existido ta po na ordinansa sa ngunyan kung mabasihan ta talaga kung ano ang dapat na sundon. Kung apoton ako nindo kung ano talaga dapat na sundon, yun po ang ordinance number 01 2009. Okay. Yun po ini si ordinansa na talagang nakalaan ini ang nakalatag talaga digdi kabos. Magayono na ordinansa ini dahil yaon po digdi nakabugtak kung ano talaga ang magiging presyo depende sa ano talaga ang magiging pamasahe depende po sa presyo kan gasolina. Oo. Okay. Base po diyan Kagawad, pero po ang dapat na pamasahe. Ini po applicable po ini in times of regular or natural walang pandemya Okay. Kung kaya igini pong ordinansang ini nagkaigwa po ining duwang ordinansa nakasunod
na kung saan ginibukan sangguniang bayan ang ordinansa manungod kay itong pag-regulate kay ini kan mga pamasahe kan panahon kan pandemya. Opo. Iyo po ang ordinance number 001/2021 na kung saan nagtalaga po talaga sindaning panibagong fare matrix. Okay. Kung kikidilingon ta po ang pamasahe na naibugtak digdi sa ordinansang ini kan parang pasiring sa Mulad Bukad Grande. Particular kita sa Grande kasi yung po ang pinakaharayo man kaya talaga na lugar. Opo. Di sa Muya. Ang kasunod kayan ligaw na eh. So sa Mulad Bukad Grande po, hali sa sentro, pasiring sa barangay, ang regular fare is 50 pesos. Yung discounted fare is 40. Okay. Yung from point of origin naman, hali duman sa, kung saan sindahali dyan sa taas, sa Mayon unit, 35 pesos, pabalik po yan sa sentro. Okay. Yung ito kan during the pandemic. Opo. Pero after nito ngunyan na ano naman kita medyo okay naman baga, nagkaigwa naman iskuwersos ang previous sangguniang bayan na kaya nakapagpasar sinda ning ordinance number 026/2021. Yun ay ipig-repeal naman ninda na kung sa ipig-babalik na sa dati. Okay. Ipig-babalik na, kaya babalik na naman kita duman. Kung guwaman po dapat sundon ang mga satuyang mga para-tricycle o drivers and operators, dapat iyo po ito. Bako po iyan na pigpapaskil daan ninda sa tricycle ninda na taripa. Opo. Wala po yan valid, o hindi po siya valid and executory. Kasi wala po siyang ordinansa na nagsusuporta. Okay. So, kagawad, paano po niya to i-resolba ini na problemang ini na pig-raise kan sanggunian barangay kan Mulad Bukad and then ini pong concern kan mga residentes? Okay. Yung kanino po kaya nagkaigwa na kaming effort na magkaigwa public hearing na kinundok kami sa sentro mismo kan Ginubatan. Unfortunately, yung ibang barangay po kaya dahil nakapag-attend. Okay. Pero dakul nag-attender pati ang public pati ang mga taga Toda nag-attender man sila pero unfortunately dahil talaga nagkasundo dahil meeting of minds. So, ang nangyari, nagkaigwa kitang kadipisilan in such a way na kung paano ta siya ididiretso sa sanggunian. Ngunyan, nag-schedule kami otro dahil lang na nadagos dahil sa mga kaulangan man na ibatang activities na during the past months and nasabayan pa kaining Christmas break. So, sa aga po, igwa kaming sesyon, ipo-formalize na ma-schedule talaga kung nuarin ang pwede tanggibuhon sunod na public hearing para mas mapadali ita po ini dahil kay puha na ini kan sa tuyang mga riding public. Opo. Pero sangunyan kung ako po ang haputon mo, dapat itong original na ordinansa, iyo po ito ang dapat ang sunodon. Tama. Wala kitang pwedeng sunodon na na fare matrix. Kasi iyo po ito ang nasa batas. Iyo po. Kagawad, di po pwede na habang kamo nasa hearing, nasa proseso kayo ni, kaigwa na muna gari parang agreement na ibalik mo na duman sa dati ta. Ang nagreklamo na ngunyan sa mga residentes na nagagabata na kang pamasahe. Actually, Sir Henry, dapat dahil pa man kita magkakaigwa ano pa man na agreement or whatsoever. Kasi in the absence of the succeeding or bagong ordinansa, dating ordinansa po ang in effect. Yan, kaya nga po. Pero paano po ito ba ipapasunod na ining mga tricycle operators na iba buda sa organisasyon, nagasadiri man po ki fare matrix. Paano po yan ma-resolve tulos na ang impact mo niyan sa satuya tabi ng mga riding public tabi kagawad? Actually, may point man din talaga kasi po, Sir Henry, ang tricycle operators and drivers natin. Talagang medyo inikayang presyo sa ngunyan. Bako man lang gasolina ang pigmapasihan pa. Iyo. So, yung pamasahe po talaga. Admittedly, kami man gabos na riding publics, pati mga nakauron ko po ang riding publics. Admitted man sinda na talagang hababa.
kung mabalik kita duman, ang regular rate po na doon to sa between 60 to 70 kita ngunyan. Ang Mulad Bukag Grande po is 19 pesos. Okay. Oo, sa 19 pesos din po, sa kadakulan din kasi ng tricycle baga. Oo, makabiyahe sinda mga limang balik lang kayo, Iyo. di ba? Kung ipo-compute ta po, dahil man talaga sinda didilin siya o naman. Iyo. Nag-negosyo baga, dapat may dilin siya man. Opo. In fairness with them, kung iyo man lang talaga ito ang babasihan ta, dahil talagang, ay might as well kung ako ang tricycle driver or operator, dahil na ako mabiyahe. Okay. Nya. Ang problema na naman niya, pag dahil po sinda nagbiyahe, may problema na naman kitang masunod. Oo, okay. So kaya nga ni po, ngunyan, ang ano ko lang is, status ko muna kita for the meantime na dapat itong kung ano tawanan ka lang ng lugar na matapos may ining ordinansa na bago. Tapos, dapat mag-cooperate po. Gabos, bigi-imbitaran ko na. Ngunyan pa lang, maski nga yung mayo pang schedule. Ano po? Pako na kami sa sentro mapa-upload ka na public hearing para mas ma-accommodate ni Gabos na tao na makapag-atender sa barangay na mismo kami. Magayon yan. Kamu na mismo maduman sa Mulad Bukad para duman mag-ururon. Tama, kagawad? Yes. Okay, now. Maski tulong venue, halimbawa, Mulad Bukag Grande, baba kaming Masarawag, tapos Maninila. Okay, now. Kung yan po, tawanan ng lugar, then may meeting of minds kasi dapat. Kasi ako, personally, di ako pwede magmando ka yan. Natural po. May proseso po yan. May proseso. Pero kagawad, sabi mo ka sa bago, kung status quo na muna ito, sisan matao ki instruction na status quo na muna ang singil sa pamasahe tabi? Actually, dapat ordinansa mismo. Sisi po maimpuner ka ito? So dati pa. Mga dati pa. Aluyo na po kaya ito. Di ba? Dapat may enforcement kita. Nagluwas kaya ang unyang kagawad na dahil man po nagsusunod so ibang tricycle operators kan dating ordinansa, di ba? That's very clear. Base sa kuan. So kung di siya nagsusunod, siya yung muna ang ma-communicate sa inda na status ko muna hanggang dahil pa po nindo na didesisyonan kung pera talaga ang dapat na pamasahe sa lugar na tako. Personalmente po, naintindihan ko man ta, number one ngunyan, halang ka ang gasolina ta, presyo kang gasolina, di ba? Yes. Halang ka mga spare parts. Pero with that status quo, who will implement the status quo, kaya yan tabi na ordinansang yan na, sa ngunyan na panahon na ini, dahil man po nila pigusunod, dahil anduman sa sitwasyon, as in ginibuli ng sariling matrix. Ako po ako mismo personally gusto ko makiuron. Ayan. Kung pwede, itong sabi ko ng status ko, baka pwede tango ng sundon. Siguro in a matter of 1 month. Yes. Oo. Pwede naman matawanan tayo. Tangaling dahil na kita magabot po duman sa sunod na problema. Tama diba? yan. Kasi pagkaday ito po dahil magkukusog kibot. Halimbawa sa puya. Dahil ako magkusog kibot na makiuron sa transport ko. Pag makipakiurunan ko na, baka pwede tayong ibalik muna. Doon muna kita sa dati ta na. Iyo. Dahil ang limit mo niyan, kumpira ang lunad eh. Iyo, correct. Punto kaya kan mga riding public minsan, 50 po, 45 pesos na nga ni ngaya ang singil. 10 pa kami sa laog. Or 30 naman siguro sa 10. Sabihin na lang, 5 pa kami sa laog. Iyo baga. Yes. Okay. Risky masyado pati yun on the riding public. On the side of the riding public. Okay. So, siguro man kagawad, magkaigwa ki win-win solution digdita. Number 1 na consideration talaga sa presyo kan gasolina. Karaklan bagang tricycle, gasolina yan, di ba? Unleaded. Or premium. Or kung ano ang gamit ninda ka yan, di ba? Premium unleaded. And then, ngunyan, nakakamati man kita ki mahal na presyo kan mga barakalon. Ining mga riding public, mag-arakiak man ini. Kung talaga marasolve yan. Okay. No rin po ang plano mo. Sa mga toda po, sa party kang toda, ang sarong katipisilan maninda, ang repair and maintenance. Iyo nga po. Naintindihan ta pagkagawa dyan. Ang gasolina ang pigpupunto tadigdi eh. Iyo po. Naintindihan ta po yan. Kung talagang madagdagan tayo di kaya po sigurong ordinansang inikan 2001, nakabase pa ini. Ang presyo niya on a per liter basis, parang hababa pa. Yung basis ninda ka ito, hababaon pa talaga. Dahil hindi pag-expect. Correct. So, siguro ang 2001 po niya to, ang presyo kan gasolina ka ito, between 30 to 40 pa lang or 30 to 45 pesos pa lang. Opo, okay. So, no rin po. Kaya.
Iyo po. Narin po kagawad ka mo mapuon na magtukar sa sanggunian kani para maging legal po ang gabos, para maging in order po ang gabos. Di man maapugan sa transport sector, tricycle operators, drivers, and di man maapugan, di man mabintahian sa mga residentes. Opo. Nung sa aga po, may kitang sesyon, alas 2 ng pagkahapon, ano ko na po, formalize ko po na may schedule ang public hearing sa bawat barangay Opo. na kukondusiran ta. Tanganing maging legit po. Tama. Na makuha ang sides, both sides, kung ano talaga. Opo. Para pagbalik mi sa sanggunian within this month, within the month of January, may laog mi na. Sana, ako pakiuron ko lang po, and I've been praying for this, na sana magkaiguan ng meeting of minds. Ang duwang lado. Pagkaya po magkakasundo, mapipiritan kitang magsadiri. Yeah, okay. Buda sa mga kon man gayon. Halapon ko ang decision kan both sides na magkasundo. Dahil talagang may sense of urgency na po ini. Oo, ganyan. Iyo. Kung magkakasundo po sinda, better. Kung ano ang napagkasunduan, ito ang lalaog ta sa sanggunian. Yes, opo. Pero Okay. kung dai po, magamit na kita kan sa diri tama na initiative or magsadiri ka naman na desisyon. Yeah. Taday man pwede gayod na Which is, ima-benchmark lang po kita sa mga kaparahita na barang na banwa. iyo po. Tagaro day magud pwede kagawad na pag di nagkasunoan duwa tapos na, di ba? Dapat igot kay gigibuhon tangani na magkwan pa existido pa ang gobernantes as in ang gobyerno kan ginubatan para po sa siring na bagay. Totoo po. Opo. Tama po. Okay. Kagawad, mensahe po ngunyan sa mga residente sa lugar na iyang Buda sa transport sector po na nagbabiyahe sa lugar na. Go ahead, Tabe. Ay, salamat Abi Giraray, Sir Henry. Ngunyan po, gusto kong kuhaon ang oportunidad na ini. Taram ko nagdadarangog ang both sides, ano. So, sa tuyang mga riding publics and sa tuyang giftoda. Sana tawanan nyo kami ning oras, ning panahon. Ngunyan, itong magpuon po sa aga na may schedule ko ang sa tuyang public hearing. Tawanan nyo po kami ning panahon para mapag-urunan ta ini ning sa pinakamayos na pamamaraan para ang sa tuya po na objeto na ikararahay kan ikagagaan kan sa tuyang mga paralunat. Sakot ini sa tuyang mga tricycle drivers and operators, mapangyari po niya to sa lalong madaling panahon. Iyan. Opo. Nadidelay po yan pagkaday kita magkasundo. Ano? So, siguro naman maintindihan ako kan riding publics, maintindihan ako kan grupo kan sa tuyang toda na an sa tuyang objeto saro lang. Na mapakareta, mapagaanta an sa tuyang sitwasyon digdi sa banuan kan kinubatan. Opo. So, pangadji ko po yan na within the month of January matapos ta po ang sa tuyang gustong mangyari. Yes, Ano po? yes. Siguro tama kagawad tabata, yan taga may sense of urgency po ini. Yes, Na concern kan mga residente diyan. So ulitin ko lang po sinabi mo na agree ako sa imo na kung dahil magkasundan duwa dahilan dyan siring na bagay, kamon magibok yung inisyatibo na ma-resolve po ang problemang ini sa paginin pag-iling, mag-benchmark, kumpira talaga ang dapat na pamasahe sa lugar na iyan. Tama po. Tama po, Sir Henry. Salamaton po, Kagawad Primo Pintor. Mabuhay po kamo dyan sa Ginubatan. Salamat man po. Salamat po, Sir Henry. And salamat, mate. Jimmy. Aha. Salamat. Okay, Sa gabos thank you. po, salamat sa indo. Alright, thank you so much. O, magkaklase pala si Jimmy kasi Kagawad Pintor. Ano, na, yun na. Yan tabi ang gusto tang ikuan, ihirasan, no. Kan pandemic kaya, nagbago ki ordinansa, kibiglaan. Ang mga local government units, former Councilor Rondon Ricafort. Ang mga local government yun, natang ita former councilor. Lit pa bagamigo, ano? May existing ordinance yan para sa fare matrix of fare, regular fare, kan mga tricycle. Nagpandemic. Nagbiglang diit susakay sa tricycle, duwana sa nangaya, saro sa na. Kaya nagkaigwa kita ki panibagong singil sa pamasahe, day ito mga tugang panakukuan na
para sa kuya garuday pa ito na papakarhay asin naayos kan ibang local government units day pa man ngani uldo turos na ngunyan ang sitwasyon sa palibot mga tugang kaya arugpok anang sitwasyon. So ngunyan gayud sa mga LGUs kay po nang i-revisit ini. In fact kasubagong aga kang report ni Jimmy Ann, kadakol ka nagpaabot sa kuya kang concern sa Daraga, Legazpi, Santo Domingo, Kamalig, naarog nga niya tabi kay ng sitwasyon mi daiman nga na ibalik talaga. So kay puhan na ibalik kita nag-aasa tabi dumang kay Councilor Pintor, Primo Pintor na sa sayang determinasyon magigibo tulo sinita may urgency. Imagine nagsisyon ang mga miyembros kan sangunang barangay mismong pinaampang si Jimmy kan mga council duman sa Mulad Bukad para dangugon ang sinabi ng bagay nagagabata na ang mga residente sa lugar. Kung ilingon mo may sense of urgency mga tugang may demand ang mga kababayan dyan sa mayon unit kan ginubatan mga barangay dyan dahil lang po sa presyo mga tugang kan pamasahe. On the other side, nasasabutan ang sitwasyon, mahal ang krudo. Bakoyo tabi, gasolina, unleaded or premium. Spare parts, mahal mga tugang ang mga pangsabay dyan. Kaya, dapat talaga mag-ururon kung anong gigibuhon niya. Pero pag na magkasurundo, dyan malaog ang trabaho kan lokal na gobyerno. Asin kan sa tuyang mga sangguniang bayans. Hello? Hello. Yes, sir. Good morning. Yes, sir. Si Kagawad Marlon Medes Pinik ang Mulad Bukad Grande. Yes, Kagawad. Salamat sa pag-apod. Ano po may paglilingkod? Ayun po, nagdangog kaya ako naghiling ako sa kang urulay nindo ni Kagawad Pinto regarding duman sa Fermitrix. Opo. Go ahead po, Kagawad. Ang ano mi kaya, Sir Henry, nagpapod si Kagawad Pintor ang mga October ito. October. Last year. Mm-hmm. Sabi ninda, nag-urulay duman sa pag ano nga kang Fermitrix, public hearing, nagtao kami sa muyang suhestyon man duman at party kang riding public. Opo. Na hanggang natugod kami maglangkaw tarami man. Ito po, dahil pwedeng araw kayo ito nakadakulaan na 125% ang increase. Okay. Ang sabi mi, pwede kami magtaw hanggang 20 to 30%. Sa base nga ni duman, so paglangkaw ka mga bakalon, lalo na sa spare part, sa maintenance baga. Opo. Kaya lang dahil managkasurondo nga ni, ang sabi ninda, sunis, mapaluwasinda. So naghalap kami. Ang problema man kaya digdi sa mo, kaya kami nag-grani kay Sir Jim. Ang samuyang mga tao digdi na sige na ang reklamo, halos daw nagduduman sa mo sa barangay. Iyo po. Okay. Kagawad, may klaro lang po ako, pasensya ka na, putulong takang diit. Kan Oktubre pala, nag-uro na kamo. Tama? Iyo po, opo. Ano nangyari po kan Oktubre? Tamang pagkasabot ko, dahil ka po nagkasurundo. Tagara namin siya ni Kagawad Pintor Kasubago, na rin nagkasurundo da sa meeting, tama ba? Iyo po, dahil talaga nagkasurundo. Ang gusto kang, ang sabi kang mga tricycle operators, dahil nakita, dahil nga dakol na ang mga tricycle. Ang sabi ni, bako magamin siya absorber. Bako may sala na dakol ang tawan kang prangkisa, magkuruaki prangkisa, sige ang release nila kang prangkisa na dapat nagkaigwa ni moratorium. Iyo. Iyo po. Kung duman sa dating Fermitrix, ang nagbabiyahe digdi sa mo dati, around 100 tricycle. Kung nakakaanong 7 baliksinda, sabi nga ni kang tricycle driver na ang sarong ang pataas pababa sarong literal na
Naubos. Muninda. Naubos, oo. Naubos. So, at least may kita nga ni. Pero sa ngunya, kadakulan, Opo. di na sila nakita. Bako mamiyan sala sa riding public. Oho. Sala ninda yan. Sa toda, tigalaw ninda na magtradakul ang miyembro ninda. Dahil sila nagpasarki murat resolution sa sanggunian na magkaigong moratorium. Ayan. Opo. Opo. Okay, naintindihan ko po kagawad pero kamu pala sabi mo, willing man ka mo na magdagdag ki pamasahe, mag-increase. Hindi na intindihan ni. Bako lang so grabe Pero na kaya kuan. na 125%. Okay. So, dapat ko ba na, katong magano, nagkaigwa na status ko na inatatapos. So, dahil kami naghahalat lang kami sa sanggunian. Iyo ko ta Pero na. ang tao talaga nagsasanita na. Panay papasar, na tao naman sila ng tsansa, na magkulik na maski mahal, dahil nagreklamo, dapat, kami dahil kami nagreklamo kung ang may ordinansa na. Alam ko Ayun. kanya lang ba? Basta may ordinansa. Illegal baga ang pagkolekta ng ordinansa? Iyo man ako kagawad agree pa ko sa imo. It's in the absence of that ordinance, illegal po ang collection, di ba? Illegal ang collection. Privilege baga ang pagtatao sa inda, bako man yan right? Opo. Okay. Kagawad, sabi ni Kagawad Pintor Casubago, gagkaroon niya daw sa mga motorista, I mean sa mga operators na kung pwede, status quo na muna, duman sa dating ordinansa na pigsusunod. Oo. Sana po, halaton mi yan. Iyo po. Para kung halaton mi, sabi nga ni Nida, hanggang muna na January. By February, siguro, kung dahil Nida yan magibo, maisip kami kipagi kung paano yan. Iyo. Magibuhan kaya, sa legal na baga po. Iyo. Sa aga bagada, may masisyon da sa aga sa sanggunian, ilalaog na ni Kagawad Pintor, and naugmaman nga ni kita na matukartulos yan sa mas talong madaling panahon Sabi ko nga ni, may urgency ang pangapudan. Puro baga kita ngunyan na problema tios, all sectors, medyo tios. Last year, nagpatan ng resolution ang sangguniang barangay na ihagad ni Mayor Garcia na muna yan, pundohon muna ang pagkolekta ng daing approve ordinance. Opo. Ano po sasabi ni Mayor dyan? Kanakaabot yan? Oraman po kami nakuha ang reply sa Office of the Mayor ang sangguni ang barangay. Kaya nga, nagpungo niya na first session kang January. May ating tarataran bagata, unfinished business. Iyo po. Sige po Kagawad, kami na po ma-follow up kayo ni para makatuwang lamang kita sa pagiging mediator tabi kang konsya na ini. Opo. Maasa kami sa itarami ang DCGB ang dakula na itabang sa muyang barangay, mas magkang mga problema matilas year baga, yung kampirmi sa mo. Iyo po. Opo. Kaya, dakula ang pasalamat ni sa inyo. Opo. Araw gani kayo ni, na sinawan tulos nindo ki panahon na matabangan ng mga tao digdi sa mo. Yun lang po. Okay. Kagawad, salamat po sa pag-upload ha. Salamat. Sir Henry. Yes, thank you so much. Yan. Tatawan niya to kityan sa mga tugang ang komitiba ni Councilor Pintor na makapag-desisyon po sa bagay. Ano nila? Ayo. Sige. Okay, thank you ha. Tawan niya to nin pagkakataon mga tugang si Kagawad Pintor na makwantabi yan. Makapagpreparar mga tugang tungkol sa bagay na iyan. Ngunyan, kung nagtutumarparti na po ang mga residentes, mga tugang dyan, dapat siguro madangog niyan, di ba? Both sides, mga tugang, with due process sa mga tricycle operators, and gabos na, tabi, mga tugang ang bagay na iyan. Okay? Sige po, alas 8:25 ng oras, mga tugang sa DCGB, asin po sa Pilipinas, sandali lang Ansa. Kasi Ans nasa aksyon sa pagtanggal kang kahoy. Bilib ako di karaan di. Hello, Mayor Chino, si Henry Maceda po sa DCGB. Good morning po. Opo. Mayor, pasensya na po. Pwede po ka ba ka-establong madali sana? Sige tabi, opo. Okay. Under ka po ngunyan sa DCGB sa programa ko ta.
Nakauron ko ba ya po si Kagawad Pintor, Buda, so Opo. nagkaperang barangay official sa Mulad Bukad, ta. Mm. May concern po duman, Mayor, tungkol sa halangkaw na pamasahe, kan mga tricycle. Iyo po. Opo, siguro nakaabot naman po ini sa imo. Opo. Medyo nag-arakiak na sa mga ako nga rin, naintindihan ko man both sides. Sa siyempre, so tricycle mahal mo yan ng gasolina, di ba? Opo. Din sa mga tao man medyo kulang man sa kuan sa income, siyempre pag nagsakay ka tricycle, mahalon man ang pamasahe. Yeah, Ano opo. tabi yun ang pwedeng magibot ta kay ni tagari? Nakaabot na po da sa imo ining concern na ini Mayor tabi, sino? Opo, nakaabot na sa kuya. Bali ang ano po, pigalat ko lang talaga sa final ordinance. Mm. May pasamin na sa pig-amend din na ordinance for the taripa Opo. rate. Opo. Oo. Bali nag-public hearing naman sila Councilor Pintor. Oho. And the remaining issue na sana is yung mayong unit. Yeah. Oo, ta. Yun na lang ang may problema sa presyo. Mhm. Tasabi tabi yor kan gar October gid nag-public hearing din nagkasurundo. Ayun po, dahil talaga nagkasunod. Inabot itong banggi. Oho, okay. Oo. Di po pwede yor nagaya habang pigigibo ini na ta siyempre. Kasi sa mga taga ito nga ning barangay council kan Moral Bukad, willing man da na magpa-increase ki pamasay basta bako grabe susog sa Ayun. pagkasunduan. Opo. Pero di po pwede nagari po na meantime po gari status ko na mo na sa ordinance na sunodon kan mga operators ta. It's hindi po kaya da nag-implementar ki sa diring metric o tarifa na bako pa-approve kan sa ngunang bayan. Oo, tama po. Bali, ano po, actually, ang pag-i-implementar mo yan is based on the price of the gasoline. Oho. Oo, igwa siguro mga nagpaparasada o igwang may mga drivers na talagang nagsisingil sindang arog ka ito. Mhm. Mhm. Opo, iyo ang problema. Tapag siyempre, yao na. Opo. Pag sakay kang pasahero, sa kabigla sa sindang sisingilo na arog ka Nyan, ito. nyan. Oo. Opo. So, i-monitor mo na lang po and mauron kami ni Councilor Primo regarding that. Ayun, very good tami, Apo. Mayor. Very good ta. Apo. Nagsisyon nga isang gunang bayan kan sarong aldaw. So reporter mi pinaentran sa sesyon. Si Jimmy. Para po gari. Yan doon sa Grande. Oh, paabot mi sa endosukan so concern and salamat po na maray sa inyong aksyon sa bagay na ni. Habang day pa po nagigibo sa bagotang ordinansa o amendment sa existing ordinance, baka po may na mo na temporary solution na magibo tabi na Ayun po. both sides pareho po maging maog matabi, Mayor. Ayun po. Win-win solution ang gigibot po, digdi. Yes, opo. Mayor Apo, Chino, salamaton sa pag-simbang tabi sa Salamat apod po, ko. Sir Henry. Salamat Apo, po. thank you. Alright. Thank you so much. Yan. Mayor Chino Garcia, mga tugang tungkol sa bagay. Sa aga, ipamamonitor tamang kay Jimmy, mga tugang kung ano tabi ang magiging lakdang, dyan po mga tugang sa Sangguniang Bayan, kan Ginobatan. Yan tras tanto, mga tugang ang Task Force Kaayusan. Pigpuputol na po sa kahoy o pigatanggal na sa kahoy na nakatagilid sa may partikan. Sunrise Subdivision. Ands, naputol na Ands. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Dahil pa natapos ang programa mo, tapos ng putulon. Kayo saan na. Yan ang gusto ko dyan. Yan pa sa Randy. Oo, nakasaling ko. Sus ko. Gari gusto ko si Andy ko gusto-guson. Oo, nisubukan. Ano BP, si Sir Andy Marbella, Pamayokan Task Force. Aha. Talagang atap pa siya na. Di na palang kay Puan si Engineer Noel. Kaya hindi pa sa nasud na. Ito, BP, si Sir Andy. Yes. Andy, marinaga. Yes, Sir Henry. Marinaga po sila, boss. Uy, salamato na maray tabi, amigo, sa sendong action dyan ta. Itinik sa kuya ini kasuhapon kan taga dyan. Kaya kami nagpasalamat sa inyo. Dahil kagari gusto ta kakupo-kupoon sa trabaho mo nga na aga. Aram mo tabi, sabi ba ni Kuya Pek, napapaluha ako sa imo eh. Alam mo tabi, Sir Henry, nakulaong ka mong challenge ako eh. Aha. Kaya baga, pag busy ako, dahil ka mo piyadango, pag Iyo. may malug ako, piyadango ka mo ta, talagang pigabantayan ko po ang mga Yeah. barita Yeah. nindong nakakaulam sa tao. Iyo. Katabangan tayo ni pong patas. Iyo. Kaya ako saludo tabi ko sa imo, amigo, tungkol dyan. Kaya, sabi nga ni Angie, dapat tapos sa programa ko, tapos na sa problema. Nadangog sa kapo baga na lalo po si Mama Angie, Sir Henry, ano po? Mhm. Nadangog po kasubago. Dahil lalo kang picture sa kuya so sa iyang nakuang picture, ano po? Opo, Talagang opo.
binulagan mi sa importante ning trabaho dahil nga ni hindi po talagang grabe ini Mhm. So kag sa diri po kang harong kung may interview mo po bata may edad na grabe pong pasalamat tiga po Iyo. nga ni ako kung alay to. Sabi ko, bako tabi. Kaya sabi Nagpasalamat ko, sa imo so harong natangudan kang kahoy. iyo po tabi, maski po sa mga motoristang nag-aagi, taday kaya kami sir sigurado, so tayo pa sila Ma'am Angie, nag-traffic pa lang po ako. Sa kulang super tsunami, winalat ko duman, kang nailing ko po sa picture, Opo. na kaya ming apat, so apat ang inano ko, winalat ko so ibang team ko po duman sa Pigigito, may para Yes. sarabay-sabay. Grabe po ang apod, digdi sa palintawak po. Sir Henry, paki-update mo na tabi bago ka magali, ano? Dahil ka mataba, ano? Basta natabi. Kaya nga ni baga sabi ko kay Gob Noel, pag pipapod niya ako, nasa gate pa sana ako kang arong niya, kaya karamang ko na siya, Gob, may nagreklamo na po, maalis na ako. Ay, dahi man ngayon. Grabe po, tama yan na dahil na mataba ako. Oh, baka kapag una Iinutan ko mo, na siya. pag may paapod ka ni Mayor, abo na ni Governor. Opo, iinutan Ano nga yan, na. Gob? May reklamo na naman kay Henry M. Ang igilog po si Ma'am Angie, magahininitagang nga Iyo. kung magurulo ka tawo. Iyo. Actually, Migo, ang priority ko talagang dapat kaurun mo niyang kuta, Senior Encinares, ta, dahil ko man aram, nasako pa lang kan trabaho nindo yan araw kaan. Ini po tabi bagata, sabit ko na nga ni, kung ako ma-hard po, kay mga empleyado, na matawan lamang ako po kay another. Ini po kasing driver ko, electrician, pero po bako ini-registered, tatao po siya. Iyo. Tapos po, sarong plumber, tapos naaagian mi po ang, doon po bagang sanawata. Kaya po si Mr. Abiliano, si Mark, kang Water District, isi-send ko po sa yung picture. Grabing pasalamat ka. Dahil na kami sa hindi nag-aalat. Mga Migo, bilib ako dyan sa naisipan mong iyan. Ang team mo, ang sa imong team, may kanya-kanyang expertise, tama? Opo, dapat May tataw madabaw sa po tubig, yun eh. plumbing, Opo. Yes, kuryente. sir. Opo. Bakit Opo. ka pa dyan kita tao sa pagkamuot? Difficile po. Bagotan na ito area eh. Sa Daraga na ito. Pero ilingon mo yan na concern na yan, ano? Kaya pag may nagyan ka mo nagputok na tubig, di man kay puha na iapunta sa water district tulos, kamo mismo pwedeng i-fix nindo. Iyo po tabi. Sa sir, mga kasi- minor na klase nin pagputok ng linya. Iyo po tabi. Kasi po tabi baga. Abo ko nang apektuhan niyan. Lalong-lalo na po ini. Saro ining ehemplo, ano? Iyo. Tanong mo na arong. Hmm. Kunya na po, may mga edad na sinda. Iyo Tapos kung baga. mapansin mo tabi ni Sir Henry poon, talagang rugok na. Iyo. Pero At, pa ini. oo. Actually, kan tinik sa kuya iyan, kan kasuhapon, naagihan ko man talaga iyan, yung niya ko pala naman ang gada, naagihan ko ini kan sarungal daw. Mhm. Iyo po tabi, ta inida ang kahoy na ni Sir Henry, si pinapod bagang sakit-sakit. Iyo. Oo. Ilang, ay, ano ba yan? Ko sabi ko, sakit-sakit. Hagiulok sa duwang gura. Ay, pag-una mo ka ngayon, cancer, sabi, ilang, dahil po, sakit-sakit. Sabi. Pag may tinamaan ini, masakit. Dahil Sir Henry, parehas kita makarawon po. Pasensya na po. No problem, okay lang. Ampo. Okay. Sige, Migo, salamaton ha. Saludo tabi kami Okay sa po, imo tabi. tabi, ano yan, Andy. And padagos ka mo sa sendong maray nagibo sa tuyang banawaan, kaya yan po sa ng publiko kaya. Mabuhay po kamo. Okay, salamat tabi. Opo, lalong-lalo na po sa radyo mo. Dako na tabang. Yeah, salamaton na maray, Migo. Programa Mabuhay tabi. nito. Bako ka lang po. Sara Sir Pio, gapos po nakaangkor. Sara Sir Mar, Iyo. Ma'am Angie, lalo kung alas 12. Putong saro, magayon na nito, mabenta ito si Angel, sabay mga pakorokiliti ito eh. Wow. Nabibighani ka kay Angel. Dahil po kita baka nakulo ka dango kay malas ko kita din. Magayon ang paano siya pag nagaprograma pag usto. Dahil nagakaraturo gining mga bataan ko sa ko magdangog ka. Nawara ang pagsista, nawara ang pirot. Ampo, nawawala ang pirot. Oh, Tapos mapo okay. ka mo. Tapos na mo dyan. Opo, Yeah. saludo kami sa inyo. Yes, salamat, Migo. Mabuhay tabi. Mabuhay ka mo. Opo, salamat tabi. Ano ma'am? Alright. Angie, So, yun tabi, VP, makaskay construction ka, task force kayo. So, biyo na nagta-traffic si... kaya Sir, magapigahapon ta ka sa bago, kung sakop yung kanta trabaho na raan, sinda palan, all around adi. all around. Aram mo, nag-igo kung ideya kay Kwan, kay Andy. na ano? Pag may arog talaga na sa imong trabaho, pag may team, iga ka mga i-hire ngayang electrician, Oo. plumber, ngaya ano pa, ngaya, pining so tato mag-irahay kay radyo.
Oo. O ngayon, kung ano pang mga team, sarong team, may kanya-kanyang talent, Ayun baga. kanya-kanyang expertise. Pag naagihan, thank you, Angel. Pag naagihan mo, dahil ka na maapo naman sa consent agencies kung gari minor man sa nabaga. Pwede mo nang i-fix yan. Iyo. Oh, hay na sa kahoy. Uto na yaw na sa truck. Kaya gana. Okay, o Giling-giling pa nga di. rin ni Sir sa phone. Oo, anong may nahiling diyan kan sudi si JB kan mga neighborhood. Oo. Giri ng iling. Okay, good. Sige. So, tabi Sir Henry, action mo niya na pagkagad. Dito na kay si Engineer Noel Palano, kina klarado na. Okay na? So, Sinimbang kay Andy pa sana. Tapos na ang problema. Di, Ano matapos ka nang programa. gusto ko tabi, Angie? Bako sa pagbola, ano ka nang gusto ko na mga leader, mga empleyado ki gobyerno? Di mo nang kay po na apudan so head, ngaya si mayor o so regional director. Pag refer mo dyan sa mga kunayan, sa mga departments na yan, kaya nindang umaksyon even without the instruction from the head of office. Ayun baga. Arog ka nang gusto ko talaga. Napapasmile siya mo si Sir Andy. Arog man ang sa kuya ka nag-revision in kaso sa mga maabot na panahon. Ay ba ko sa ano dito, patrol? Ay ba nagat? Ako sa mobile kasi pigadang hog tumago ko kayo, no? Araw ka rin sa tuyang pagtatarabangan para sa progreso kan sa tuyang banwaan sa maabot na daw. Okay? Okay. Yes, eh. Sige, Ans. Sa dami VP, action digdi sa Central Subdivision sa Barangay Consata, kay bahalang team na task force kaysa sa Panginoon Teacher Andy Badbella with Boy, Ans Galero. Salamat, Ans, sa report kay Batabi si Andy Marville. Standby muna Joshua Lowens at saka Jimmy. Babalikan ta kamo ang mga baretang yan hatod sa Indokan mga minasunod. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an legacy yan yarundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang ya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an legacy yan yarundo. Kong Joey sa bigat, kasabay sa angat, dahil ang inasahan na buong bagong tapang, nabuo ating tiwala, bayan, sarili, kapwa, tatak na walang humpay, never say die, kabarangay.
Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin mata one inustisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa lay kan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero da man tulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man gararay sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahanan assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki. Iligtasin da sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramon ang mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Palagi kaming napupunta ni nanay sa health center. Lahat sila, tinutulungan si nanay. Lahat din sila, friends ko na. Salamat sa lahat ng mga barangay health worker, barangay nutrition scholar at midwife sa walang sawang paglilingkod at pagsuporta kay nanay. Pagdating sa nutrisyon, laging handa ang health center upang gabayan si nanay sa pag-breastfeed kay baby sa unang 6 months at pag-breastfeed kasama ng ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Buti na lang po nandyan kayo. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the 2nd floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Usapang Rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit na ulit. Mahal. Magaling dyan, Skelan.
Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. B-Meg Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. B-Meg Integra Worm X at B-Meg Integra Worm X Max. Gamit ng Team B-Meg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. B-Meg Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oo. Lumigawara kami. Iyo. Di bali, okay na po ang engineer, no problem tabi. Next time naman, sa masunod naman. Oo. Apa. Okay, thank you. Alright, tabay. Okay, makaurong ko sa Engineer Mer Scenario Legaspi. May kinaraman po sa, ano yan, ha? Sendang kaugmahan na naging matrayong po daw po sa senda na structural engineer, mga structural, ano ini? Ano ito? Malingawan talaga ako. Basta tungkol naman sa seminar ninda regarding sa mga structural engineers ka namin naging aldao. Okay? O bueno, mga tugang aramot ang dagdag na report. Hali po dyan sa lubas, nasa linya po si Joshua Bino. 10 before 9 in the morning. Kaming Joshua, good morning. Yes, good morning Tabi, VP. Good morning man sa mga paraan tabay. On assignment kita ko yung Tabi, VP. Nasusundan ta ining sarong prosesyon in on raman sa kapistahan kana itom na nagdaray no Tabi, VP. Alas 8 kasubag ng pagkaaga, nagtulak ining prosesyon halit duman sa Imperial Court dyan bayan sa may likod sa Tabi, VP. And naglibot ini sa digdi sa palibot kan na sentro kan Legazpi. Pagali duman sa Imperial Court Tabi, VP. Diretso pasirin dyan sa may Rizal. Nagluwas kami sa highway dyan mga sa may tangod kan na Shell. And nagtuo kami, diretso pasirin duman sa simbahan ni San Rafael. Naghatid duman kay Madali Tabi, VP. And diretso naman ini nag-agi sa Orosite. And sa presenting oras ni dito Tabi, yaw nagrari kami nakabalik digdi sa may kanto kan Dunkin Donut. Diretso na ining prosesyon, pabalik naman duman sa Imperial Court. Ayun. Medyo nag-tortagisi na Tabi, VP na panahon. And talagang di man napugulan sa pagdibusyon kan mga tao unidito nagpakaparayong mga nagdalakaw pabalik na duman sa Imperial Court Tabi, VP. Huralawig man ano? Huralawig man sa sendang kuhan, prosesyon? VP? Huralawig man sa prosesyon ninda? Huralawig man VP, pagalit man sa simbahan ni San Rafael, naglaog na Orosite, and dyan mga VP bago mag-abot sa Ayala Malls, so tinampo dyan na sa Tuo, malaog duman sa may mga tindahan ni na Masitas, nag-agi duman, and nagluwas dyan sa may tangod kang 101 shopping mall, and nagwala naman, nagluwas digi sa may kanto kang Dunkin Donut, and pabalik naman ngunyan digi sa Calle Rizal, pasirin duman sa Imperial Court. Ayun, okay. Apo, so, yun Tabi, VP. Alam ko na, Imperial Court yan, diyan sa to, di ba? Opo, VP. Fiesta, may fiesta, bago fiesta ngunyan Enero sa to?
Sa itong na Nazareno, tabi. No rin ang piyesta sa to. Ngunyan? Ngunyan Ay, ka rin ni VP Kapistahan. Kapistahan, hindi mo study kang ano. Kapistahan na tabi VP sa Imperial Court. Kapistahan, isigo palang pista. May nangibitar si Kapitan? Dito sa natabi VP. O ning kataning ta si Kapitan, former council, Kapitan Tang, pwede na yan. Okay. Sige, Okay, Joshua. so yung tabi, VP, nagpapadagos man ini nga posisyon, nakakonbuyan man tayo ni. And nagpakaparayon lang tabi VP sa mga nagsarabay ng residentes na medyo nagpo ng magpagsak na tagisti. And so yung tabi VP, ang mga dagdag tanga sitwasyon, papasiring ko ta na kita duman kay city engineer. Okay na? Okay na ito? Na-resolve na pala Na-resolve yung na. tabi VP. Kaya hindi pa sana tapos na ang problema. Pero madiretso siguro ako duman tabi VP, tayo pabot sa concern mga sa Rawis Elementary School. Ay, Sarawis pala. Dito ko na... Saga na lang ngayon. Okay, tabi VP. Gusto ko siya makauron personal regarding sa concern sa Rawis, ha? Luilo, yun tayo nagkapirang concern sa Legazpi na matabangan ta. Ang itong mga kababayan. Saga na lang tabay, Joshua. Roger, gusto ko siya makauron talaga tungkol dyan, ha? Okay. Okay? Okay, so sige. yung tabi VP, ang mga dagdag tapang kung pwede man dyan alas 3, 3 to 4, pwede man. Okay, tabi VP. Yan na 3 to 4 na lang, ano? Okay. Ang serbisyo publiko baga, dahil man napupunduan maski anong klaseng programa. Yes, Roger. Hindi tayo natutulog dyan pagdating sa serbisyo publiko. Okay? Yes. Okay, so yung tabi At VP. kayo nating hindi umagahin kung tayo ay tutulong sa ating mga kababayan. Yes, mga dagdag na sitwasyon sa palihon. Joshua Bino, Bisag GP. Salamat Joshua sa report. Mientras tanto, traffic sa Daraga padit-dit ng nasusolusyonan sigon sa Public Safety Office. Lowens Barcena, i-detalye mo. Nangyari yung Lowens? Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga parantabay. Nakamati na daw, hindi nakagianan ang dating bagulbol o halos day nagiiro na bulos nin trapiko kan Daraga, lalo na kon rush hour. Dahil sa pag-implementar nin sistematikong pagmamanihar kay ni lalo na sa sentro kan Daraga. Ini makalihis na ipag-unambitan sa DCG Benyas ni Daraga Public Safety Office Chief Vic Naira na kung sain magayon daw ang naging lakdang ninda sigun sa iya, lalo na ang pagpaparking ning motorsiklo na pahampang sa tinampo, one parking lane digdi sa may T. Perez Street, as in one parking lane policy, lalo na digdi sa may Daraga Public Market, kung kaya napapahiwas ang espasyo kaini, natural buwelo ang mga bihikulo na mag-iriro. Sigun kay Naira, dakulang lakdang man sa Rizal Street, padagos ang pagsaway ninda sa mga bihikulo mag-ibungan kung may nagpaparada na bakong magkakanigo, kaya maski por papano namamanihar naman daw nin marhay ang bulos kan trapiko kan sentro kan Daraga. Dugang paninayra ang dapat agapan iyon ang ining T. Perez Street takun ini daipugulan na magparapararking sa kunsaing-sain ang mga bihikulo ng mga pasaway. Talagang ma-traffic daw sa nasambitan ng banwaan. Nangangapudan man si Naira sa mga maagi sa indang banwaan na sunodon ang sa indang regulasyon. Tangani na ini dai maging gikan kan problema na padit-diit daw ninda na nasusolusyonan na ang may kinaraman sa traffic, asin padagos pa daw nindang pinag-aadalan kung ano pa ang pwedeng magkakanigong solusyon buda mga lakdang tangani ng ining traffic sa Daraga maski rush hour dai mauulang ang mga biyahero. Okay, Roger. So yan, tabi VP ang mga dagdag pang-istorya sa Daraga. Ako po, Selby. Salamat, Lowens, sa report. Mientras tanto, klase po sa Piodran Albay, suspendido. Ngunyan. Jim, ano nangyari, Jim? Pinag-suspender ni Sir Noel Orduña, ang MDRI mo chief sa Piodran Tabi BPN klase. Pon sa Kinder Elementary to High School Except College. Kung saan pinaisinasa na niya si Mayor Alan Arandi at yaon dahil ni ang sa siyudad Canligao. Nabiglaan alkalde na nag-suspend anim DRRI mo samantalang digding iya sa Ligaw. Mainiton, ang sigbag ni Sir Noel sa paglibot niya personal, nahiling niya ang risk as in urgency dahil sa puon pa alas 4 nin maaga ang bagsakan uran hanggang sa ngunyan mauranon samantalang ang forecast kan pag-asa haros normal ang panahon na sila sa ibang lugar mainit ang panahon. Sigot kay Sir Noel, peligroso sa mga aki kung maibong, salog, mauli
asin kun may magrasay na bulod, delikadong maray. Kaya sigun kay Mayor Alan Narandia, okay na suspenderon talagang kinakaipuhan ta iba na ang sitwasyon kan sa tuyang klima o panahon tabi bibi. Sa pagtabing mauranon sa Piuduran, mainit sa ibang lugar, kaya nagkanigo sa naman nitong executive order ni Gobernador Greg Slagman, localized na depende sa sitwasyon at pagdeklarar nin suspension in classes, araw gihimplo ngo niyan na nangyari sa Banwaan kan Piuduran Albay. Yan tabi bibigyan sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Mientras tanto, pati po mga tugang sa Banwaan kan Malinaw, klase po ngunyan suspendido man. Kamin Jomar, good morning. Salamat, VP Henry. Nag-declare ng suspension sa klase gabos na level ang MDR-RMO Malinaw ngunyan na aldaw. Sa ipinaluwas na abiso kan MDR-RMO Malinaw sa indang sinabi na basado sa kalkulasyon kan Pag-asa, ang albay magkakaiguan nin mga light to moderate and occasional heavy rains dahil ang kaini susog digdi kay Mr. Junsid ang MDR-RMO kan Malinaw na sa indana lugod na pinagsuspindir ang klase sa gabos na levels public and private school digdi sa Banwaan kan Malinaw tangani na mailikay sa peligro ang mga kaakian. Mientras tanto sa syudad kan Tabaco, si Mayor Crisel Agman Luistro nagdeklarar nin localized class suspension. Itong sabihin, nasa diskresyon kan mga school heads kung sa indang papaklasehon o day ang mga kakian. Inihulit susok sa alkalde, wargas-wagas man ang rain showers as in thunderstorms na namamatayan digdi sa syudad kan Tabaco. Kung kaya iba-iba man ang panahon na na-experiensyahan sa manlain-lain na eskwelahan digdi sa syudad. Kung kaya ipinagtaon niya na sa ng diskresyon sa mga school heads ang pagdidesisyon kung may klase o dahil sa indang eskwelahan. Ang iba pang lugar digdi sa Primer Distrito Canalbay dahil man na ipinaluwas na ano pa man abiso ang mga lokal na gobyerno. Yan tabi Bibi Henry, mga dagdag na bareta, Jomar Bien. Salamat Jimmy sa report. Hali po, kaya Jomar sa report hali dyan sa luwan. Tapos na ang programa. Si Henry po, mga tugang daing personalan, kita po naghapot lang. Goodbye, mabuhay.